Hi ta yingisa ni ku amukela swin'we hi xichavo marito ya muapostola lama hi khongotelaka. Tirhelanani hi rirhandzu. Nawu hinkwawo wu katsakanyiwa hi ku lerisa loku nge, Rhandza munhu kuloni kukota loko u tirhandza. Kambe loko mi lumana ni ku kakatlulana, tivoneleni leswaku mi nga hetani hi rixaka. Fambani hi moya, kutani mi nga ka mi nga korwisi ku navela ka ntumbuluko wa n'wina wa nyama. Mintirho ya ntumbuluko wa nyama yi le rivaleni, i ku oswa, ni mikhuva ya thyaka, ni manyala, ni ku phahla swikwembu swa hava, ni xiloyiloyi, ni rivengo, ni timholovo, ni vukwele, ni ku kariha, ni ku tirhandza, ni ku avana, ni ku lwetana, ni mavondzo, ni ku dakwa, ni swo kota sweswo. Un'wana ni un'wana loyi a endlaka leswo tano a nga ka a nga vi ni ku a nga ka a nga vi ni ku averiwa eka mfumo wa Xikwembu. Kasi mihandzu ya moya hi leyi, i rirhandzu, ni ku tsaka, ni ku rhula, ni ku lehisa mbilu, ni vunene, ni ku hanana, ni ku tshembeka, ni musa, ni ku tikhoma. Un'wana ni un'wana loyi a nga ka Yesu Kreste u vambile nyama ni swa yona. Kutani leswi Moya wu hi nyikeke vutomi, a hi hanyeni hi ku letela ka wona. Hi ta ya kuma xikhongelo xa ku tisola. Vamakwerhu, un'wana ni un'wana sweswi u ta tivula swidyoho swa yena eka Xikwembu a nga kanakani. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba, Tata wa hina, hi ta emahlweni ka wena hi ku titsongahata. Ha pfumela leswaku hi dyohile ni ku pfuleriwa evudyohweni. Vubihi byi hi namarhele. A hi na matimba ya ku endla leswinene. Hi masiku hinkwawo hi tlula milawu ya wena leyo hlawuleka. Hikwalaho, hi tifanele ku avanyisiwa ni rifu leri hi faneleke. Hosi, a hi ntshunxekanga hi leswi hi ku dyoheleke, ha titsongahata ni ku tisola emahlweni ka wena. Hosi, hi kombela tintswalo ta wena, ni leswaku u hi pfuna ku hlula vudyoho. Xikwembu xa tintswalo, hi twele vusiwana, u hi rivalela milandzu hinkwayo ya hina, hikwalaho ka Yesu Kreste, N'wana wa wena ni Hosi ya hina. Hi Moya lowo Kwetsima, Hi pfune ku twisisa ni ku hlawula leswo saseka eka leswo biha, ni ku hundzuka hi veka mihandzu leyinene yo hlawuleka ha Yesu Kreste Hosi ya hina. Amen. A yimeleni verse 1 ya risimu ra 123. Loko mi lava ku tiva hi laha ndzi n'wi rhumeke, yingisani ta mi byela hi laha ndzi rhandzeke. Yesu Mukutsuri wanga, u ponisile vadyohi, na n'wi rhandza, wa ndzi rhandza, muhanyisi wa timbilu. Marito ya tintswalo. Vamakwerhu, sweswi a hi amukeleni marito ya tintswalo lama nyikiwaka lava pfumelaka va tisola eka swidyoho swa vona. Rito leri ri tiyile, ri fanele ku amukeriwa hi mandla mambirhi, hileswaku Yesu Kreste u tile emisaveni ku ta ponisa vadyohi. Hinkwavo va dyohile, kutani ku kwetsima loku a va nyikiwile hi Xikwembu va ku pfumala, kambe va hlayiwa lava lulameke hi tintswalo ta Xikwembu, hi ku nyikiwa ka Yesu Kreste loyi a va kutsulaka. A hi yimbeleni risimu ra 213. Yesu a rhandzile vanhu vona valala va yena a rhelela a ti endla nyama ni xaka ra hina a siyile ni vuhosi u ti hundzule xihlangi u hi hluvule swa hina u hi ambexa swa yena ndzi hanyisiwe ndzi hanyisiwe ndzi ponisiwe ndzi ponisiwe ndzi hlantswiwile hi ngati hi ngati ya Hosi Yesu a va n'wi venga swonghasi kasi yena a va rhandza va n'wi endla hi tihanyi va n'wi vamba ni swidyohi kasi Yesu a ri mhamba yena n'wana wa Xikwembu mhamba ya swivi swa hina ni swa vanhu va matiko ndzi hanyisiwe ndzi hanyisiwe ndzi ponisiwe ndzi ponisiwe ndzi hlantswiwile hi ngati hi ngati ya Hosi Yesu Yesu I nkomo vamakwerhu eka nkarhi wa sweswiwani hi ta kombela hi teka chorus hi xewetana endzhaku ka chorus yo xewetana hi teka rin'wanyana hi yimisa muhlayi wa switiviso inkomu. Ami xeweta vana va Xikwembu ami xeweta vana va Xikwembu hina hi vana va yimbisi hina hi hanya hi moya hina hi vana va yimbisi hina hi hanya hi moya ami xeweta. Vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste avuxeni. Ni xeweta mfundhisi wa hina na Jethro na ndyangu wa ka Masango hi ku angarhela. Ni xeweta executive ya kereke ya hina, ni xeweta ti-zones, ni xeweta mintlawa, ni xeweta ti-girls, ni xeweta hina Vakreste lava hi koteke ku ta ekerekeni eka siku ra namuntlha, ni vayeni va hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na wena u va ni ku rhula. Switiviso ni marungula ya kereke eka Sonto wa ti ta March 2026 hi leswi landzelaka. Mufambisi wa gandzelo ra siku ra namuntlha i Manana Thandi Themba, kasi rito hi ta phameriwa rona hi Tatana C Hlungwani. Va ta hi phamela kusuka eka tibuku leti landzelaka: 1 Samuel chapter 1 verse 9 to 15, 1 Samuel chapter 1 verse 9 to 15. Va tlhela va hlaya futhi eka Acts 2 verse 12 to 13. Xibye xa Sonto wa ti 15 ta March 2026 xi endle 1900 cash, 800 speed point, 300 EFT, totally hinkwayo yi endlile 3000. Sweswi i nkarhi wa vayeni vamakwerhu. Vayeni hinkwavo lava hi vhakeleke eka siku ra namuntlha, hi ta kombela mi suka mi yima leswaku hi mi xeweta. Hi ta kombela Manani Gazide hi va tekela chorus vayeni va hina va ri karhi va ta haleni mahlweni, hi ta va xeweta. Sesi lava a hi nga va tive. Hlanganisiwile hi Yesu, a hi nga va tive. Hlanganisiwile hi Yesu, Sesi lava a hi nga va tive. Hlanganisiwile hi Yesu, a hi nga va tive. Hlanganisiwile hi Yesu. Avuxeni kereke. Njhani? Hi pfukile minjhani? Pfukile. Mina hi mina Nxongotelo Makomani, ekaya ni huma ka Malamulele, kambe sweswi ni ta ni huma eNorth East eka parish ya Acacia, ni tile ku ta mi joyina. Ta kombela chorus yi ri karhi yi ya emahlweni, ni kombela mhani mfundhisi, mfundhisani xa hina, ku ta amukela vayeni va hina. Kombela hi va tekela chorus. Oh no, ya no. Oh no, ya no. Oh no, ya no. Oh no, ya no. Sisi, no ya na. No ya na phezulu. Sesi miyeni wa hina, loko vakulukumba va ya evestry loko kereke yi huma, ta kombela n'wina Khumalo na Manana Louise, ta kombela mi ta ya a ofisini ya mfundhisi, kumbexani ku hi nga yi a ofisini, mi famba na hina loko hi ya a vestry, mi ta amukeriwa kona kahle ximfumo. Sweswi vamakwerhu loko hi ya mahlweni na switiviso swa hina i nkarhi wa ti-birthday boys and girls lava a va birthday-a kusuka eka Monday wa vhiki leri nga hela ku ta fika eka siku ra namuntlha, leswaku va suka va yima hi ta tlangela na vona. Ndzana, ndzana, siku leri ndzi nga velekiwa, vanhu a va tile va tsakela ku ndzi vona. Manana, ndzi xinga i mandla mambirhi, a kondla xitseme a mamisa n'wana wakwe. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, God bless you, happy birthday to you. Hooray, hooray. Rhandza ku khensa swinene, hi mi navelela ti-birthday letinene, Zemani na Sesiyanda. Hosi a yi mi katekisi mi vona malembe lamo tala ya rihanyo lerinene, yi mi katekisa na hi mali, yi mi katekisa futhi spiritually, leswaku mi ta tlhela mi kota ku va mi ta hi xerela ku ya emahlweni. Loko kereke yi huma, mina na manana Mabuza hi ya sungula ka bila hi ya hetelela eka mfundhisi na khekhe le kuteni. Inkomu. Switiviso leswi humaka eka consistory: mfundhisi na Yifro namuntlha a hi na vona haleni kerekeni, va yile eElim ku ya heleketa Yefro Sithole endlwini ya vona yo hetelela. Consistory yi tshamile eka vhiki leri nga hundza, marungula hi ta ya kuma eka sonto lowu taka. Hi ta va na fundraising eka sonto lowu taka ku heleketa ti-envelopes ta ti-gala dinner pledges. Hi komberiwa ku ta ekerekeni hi xitalo, nakambe ku komberiwa vatameri ku hundzisela ti-pledges eka nkwama wa kereke. Eka sonto lowu taka i Palm Sunday, komberiwa vakreste hinkwavo lava va nga na ti-palm trees leswaku va ta va hi khomerile ti-palm branches. Hi ta tlhela hi va na march leyi nga ta suka eLucky 7 hi nkarhi wa 8 o'clock. Holy Week service yi ta Holy Week services ti ta sungula hi ti 30 ta March 2026, laha hi nga ta va hi hlangana kwala kerekeni hi ri hinkwenu hi nkarhi wa 6 o'clock namadyambu. Ha komberiwa vamakwerhu leswaku hi seketela eka ntirho wa Holy Week. Va finance va rhandza ku khensa swinene eka hina vakreste hinkwenu lava hi kotaka ku va hi ya humesa vukhume eka n'hweti yin'wana na yin'wana. Vamanana a va yile eka conference ya Tshwarano tolo eAlberton, laha va kombiseke leswaku va fambile kahle naswona va tiphinile swinene. Ta youth va ha hi tsundzuxa hi affiliation ya vona ya lembe ra 2026 leyi ku nga 360. Va kombela vatswari leswaku hi pfuneta ku va hi ya humesela vana va hina mali ya affiliation. Ta madodane a hi na vona eka siku ra namuntlha, va yile eka general meeting ya presbytery leyi yi nga khomeriwa eDiepkloof Parish, laha va tlhelaka va nghena kereke kona. Swikhongelo swa miganga: va Bethlehem va kombisile leswaku va ta tivisana, va Emmaus va ta ya khongela endyangwini wa manana V Mabasa Zitha. eSunward Park hi nkarhi wa 6:30. Va Galeliya va ta ya khongela eka Mulamule hi nkarhi wa 6 o'clock. Va Jericho va ta tivisana. Ta mavabyi, Manana C Mukoki va muganga wa Galeliya va le ku lulameni va ri ekaya. Manana Mahlangu va muganga wa Bethlehem na vona va le ku lulameni va ri ekaya. Kokwani Ubayi va muganga wa Galeliya na vona va le ku lulameni va ri ekaya. Ta makhombo hi timbilu leti nga ni gome hi mi tivisa ku hundza emisaveni ka Yefro Khensani Margaret Sithole. Vona va hundzile emisaveni hi ti 14 ta March 2026. Yefro Sithole va heleketiwile endlwini ya vona yo hetelela eElim tolo. Hi timbilu leti nga ni gome nakambe hi mi tivisa ku hundza emisaveni ka Mihloti Esther Xipalani. Vona va hundzile emisaveni hi ti 20 ta March 2026. Manana Xipalani a ku ri mhanihulu wa Manana Basani Mihala va muganga wa Galeliya. Vuxokoxoko bya nkosi byi ta landzela. Ingi mimoya ya vona yi nga etela hi ku rhula. Switiviso swa hina swa siku ra namuntlha swi helela kwala. Ta ya ni ya kombela hi teka risimu ra 170 ni ri karhi ni kombela hi ku titsongahata Bay Girl ku va va ta haleni mahlweni ku ta khongelela lava vabyaka, lava va siyiweke hi varhandziwa va vona, ku khongelela ti-services leti hi nga langutana na tona before Good Friday na hi laha moya wu nga ta va rhuma ku fika kona. Na khensa mi va na Sonto lerinene na vhiki leri rhangeriweke hi Hosi. Hymn 170. Xikwembu Hosi ya mina ndzi tshinela ka wena, ndzi lava ku ku khongela, ndzi lava ku ku vona. Ndza khongela, ndzi kombela moya lowo kwetsima. Ndza khongela, ndzi kombela kurhula ka le henhla. Kereke ya Xikwembu a hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, wena n'winyi wa vutomi bya hina, wena u nga ribye va hina va vuhlayiseko. Xikwembu xa tintswalo, ha tsandzeka ku va hi ta emahlweni ka wena hi nga tamelanga nchumu. U vurile eritweni ra wena u ku no man must appear before you empty handed. Yo mhaka mixo lowu eminon'wini ya hina, etimbilwini ta hina hi khomile mikhenso, hi lava ku khensa Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi khensa ku hlayisiwa hi wena. Evusikwini bya tolo loko hina hi etlele swi tele leswi a swi humelela, kambe wena u hi hlayisile, u lerisile tintsumi ta wena ku hi khavulela, u hi lwerile. Hi lava ku khensa hi ku dzunisa. Hi la ta vula swona mixo lowu leswaku hakunene we Hosi u Xikwembu naswona a ku na xin'wana handle ka wena. Loko hi ri kwala Hosi, hi hlayeriwile vamakwerhu lava va nga pfukangiki. Hi khensa Xikwembu xa matimba hinkwawo, tintswalo ta wena ni matimba ya wena, hikuva hi twa leswaku va ntshunxiwile eswibedhlele lomu a va etlele kona. Va vabya Xikwembu xa matimba hinkwawo enkarhini wa sweswi va ve emakaya. Hi lava ku va tlakusela eka wena. A hi vona ntsena lava. Hi nga hlayeriwa mavito ya vona. Hi tlakusela eka wena sweswi Manana Christina Mukoki. Hi tlakusela eka wena Manana Kokwani Khubayi. Xikwembu xa matimba hinkwawo ha swi tiva swibedhlele swi tele hi mavabyi hi vavabyi van'wani va hundza va vi etindleleni na hina hi kona mixo lowu etempeleni ya wena a hi pfukanga. Hina hina Xikwembu hi titlakusela eka wena, ha vabya hi matlhelo hinkwawo ya vutomi, hi lava u hi khumba, hi lava Xikwembu xa matimba hinkwawo u hi hovisa. Hi ta eka wena hikuva wena u vurile evitweni va wena leswaku ku hava xiyimo ni xin'we lexi xi ku tsandzaka. Xikwembu xa matimba hinkwawo hi hlayeriwile vamakwerhu lava u va vitaneke ekaya etilweni. Yefrou Sithole, Manana Esther Xipalani, hi ri Xikwembu xa matimba hinkwawo amukela mimoya ya vona. Hi khongelela maxaka ya vona, mindyangu ya vona, varhandziwa va vona, Xikwembu xa matimba hinkwawo. Rito ra wena ri wena. You are the God of all comfort, who comforts us in all trouble that we find ourselves in. Ti vonakavise evuton'wini bya mindyangu ya vona leswaku indeed you are the God of all comfort. Na hina Xikwembu xa matimba hinkwawo hi siyiwile hi maxaka hi varhandziwa va hina hambi ku ri vanghana va hina hambiloko swi nga tivisiwanga hi ri Xikwembu hi chavelele hikuva u Xikwembu xa ku chavelela. Xikwembu xa matimba hinkwawo hi vikeriwile makungu lawa ya nga kona eka nguva ya Vukreste bya hina leyi hi tsemekanyaka. Hi vikeriwile Xikwembu xa matimba hinkwawo leswaku Sonto leyi taka hi ta va hi tlangela kumbe ku tsundzuka the triumphal entry of Jesus Christ in Jerusalem being Palm Sunday. Hi ta va Xikwembu xa matimba hinkwawo hi ndla leswi n'wana waku a nga famba endleleni ya yona the Via Dolorosa, ndlela ya ku vava, ndlela ya xihambano. Hi lava khongelela Xikwembu xa matimba hinkwawo makungu hinkwawo lawa hi wa veka eka wena. Hi lava khongelela Xikwembu xa matimba hinkwawo hambi lava va nga komberiwa ku ya tilulamisa ku nyika tidyondzo eka Holy Week. Hi ri Xikwembu ku famba ya tirha endzeni ka vona, famba ya va tirhisa Xikwembu xa matimba hinkwawo u vulavula na vona u nge si vanga u vulavula ni kereke ya wena. Hi laha ku ya khongelela nkarhi lowu Xikwembu xa matimba hinkwawo ha swi tiva leswaku i nkarhi wo nonoha, i nkarhi wa mikitsikitsi leyo tala, i nkarhi lowu hambi nala Sathana Xikwembu xa matimba hinkwawo a lavaka ku claim-a vutomi bya hina. Ha khongelela Xikwembu xa matimba hinkwawo hi vula swona leswaku famba u ya u ya haxa ngati ya n'wana waku Yesu Kreste etindleleni ngopfungopfu emagondzweni lomu hi nga ta va hi famba kona. Ha swi tiva vo tala va hina va ta teka tiendzo va ya emakaya va ya etikerekeni va ya va ya khongela na la Sathana a nga swi lavi leswaku hi ku dzunisa hi ku khongela. Hi yo mhaka Xikwembu xa matimba hinkwawo ha khongela mixo lowu hi ri hi khansela hinkwato tiplan ta nala Sathana leti a nge le ku kungahateni ehenhleni ka vutomi bya hina. Ha n'wi alela hi ri a nga na matimba hikuva hi wena ntsena u nga na matimba ehenhleni ka vutomi bya hina. Xikwembu xa matimba hinkwawo ha ha vulavula na wena emixweni lowu wa hi tiva u tiva hambi ku ri mintlhontlho leyi hi hlanganaka na yona evuton'wini. Hi ri Xikwembu xa matimba hinkwawo hi langute, u hi hanyanyela, u hi nyika hinkwaswo leswi timbilu ta hina ti swi navelaka. Yingisa, amukela mikhongelo ya hina, u yingisa ni ku navela ka timbilu ta hina, u hi endlela swona. Hi vito ra matimba ra N'wana waku Yesu Kreste ha khongela. Amen. Amen. Inkomu vamakwerhu na khensa switiviso vatsala ni khensa na xikhongelo eka sisisiana eka nkarhi wa sweswi hi ta tirhisa nkarhi lowuwani ku va ku ri nkarhi wa vuyimbeleri a hi kumanga lava nga tsarisa kambe. Lava va lavaka ku ta khensa Xikwembu hi vuyimbeleri i nkarhi wa n'wina, a ni nge mi pfaleli nkarhi. The break chorus loko ku ri ku va kona. Edeke A mi lava ku ta nyiketa swona? Vudzimana a mi lava ku ta khensa Xikwembu hi ngoma makwerhu. Va mhani a mi ye conference-ini tolo, ni kombela mi hi komba ku a mi endla yini la mi ri kona hi nkarhi wa n'wina sweswiwani, tinsimu timbirhi mi hi komba ku a mi tiphina mi endla yini kwala mi ya mi ri kona tolo hi nkarhi wa n'wina. Ma ha karhele. Hi kombiseni vhele swi nga mi karhelisa vhele. Hi ta va mi karhele mi kha mi cinana ku va a mi nga endli nchumu leyi a mi lo landzela le ndzhaku. Ngoba inde le ndlela Esiyanayo. Ngoba inde le ndlela Ifuna funa amalungileyo abanothando. Hayi, hayi, Or mi karhele na ti-voice ti sele kona. Next week ke mi ta se ti vuyile. Inkomu. Eka nkarhi wa sweswi vamakwerhu a hi tirhiseni nkarhi lowu wa ku hi ya hi ya twa rito ra Xikwembu. Hi ta kombela ti-worship song timbirhi kutani hi ya endzhaku ka ti-worship song timbirhi hi ta yimbelela risimu ra 196 verse 1 hi yimisa lava nga komberiwa leswaku va ta va ta hi hlayela. Then ri ya mahlweni risimu va tlhela swilo swa vona kutani muhlavuteri wa rito a ta emahlweni. We glorify your name, we glorify your name, we glorify your name, glorify your name, we glorify your name, we glorify your name, glorify your name, we glorify your name. Siyakudumisa,